Mira que un par de gente está mes continu está e Consensus RIjkswet. Consensus RIjkswet of een Consensus RIjkswet in het algemeen, manera wordt bezat door die professor Oost-Indie, is een vorm van herkolonisatie. Pasobra, bota donando Holanda het derecho, pasobra bij die acuerdo com a lei, com não decidir que dia está para a lei. Of que dia no está terminando o qual está haciendo. E con pasobra, de COHO wetgeving, dat is eigenlijk 6 anos, pero epa worden terminar mais of vai mais largo aan de zijn als we discutir, pasobra não tinha houvast. Não tinha houvast aan de quanto zijn. Daarbij worden boetaan de restructuação de Corsau e Maarten. Tem konan que está gewoon hangend. En just 2,5% zij está wega gewoon. Dat is gewoon een spelletje. Voorbeeld lezen ik kondishonnan. Mijn papa heeft Corsau, mijn papa heeft Maarten zeker. Het is duidelijk dat een paar condities ding, dat ik opzet naar een worden inka. Voorbeeld is San Maarten. Que toer in essa mister de mais gente para carga el landspakket nan, si mo bisami committee ko by baha e totale salaris dus e public wage bill, manera do sa yami. Dus yung may bahe sa lo qual ta worki, tanifica ko bonupa huur of duna trabajador nan com experiência, trabajador com qualificação mais alta que nós temos atualmente, trabalho. Que me importa que eu abrir para consultants seguir bem e gobble up toda a placa. Que tu vai botar na pessoa na visa, na nota paga para a capacidade de San Maarten do governo.